Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Ooh, e mara ia wā ka rongo au i tērā waiata ka pirangi ki te kanikani. Āe. Engari mā te Tawa, aha tawa. i te korikori i te tūru, nē? Āe, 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 Pai tika ake tai. tō tūru, he tūru, tūru aha tēnā? Tūru, he mea, kāre, kāre mea tāwewe ana engari, he mea. He tūru, tūru nekeneke. Tūru nekeneke, he tūru, Āe. tūru karanimā. He, āe, tika, he tūru karanimā tō, tō Te Puaheiri. Nō reira, anei māua e mihi atu nei ki a koutou, hoki mai ki tā tātou punua pāho, anei ki a Taringa, e whakapāho atu nei i raro i ngā manaakitanga a Te Wānanga o Aotearoa. I konei i Te Awamutu, ko māua anō tēnei. Ā, e hoa, he, he kōrero whakahuataki āu i mua o tā tāua huri ki tā tātou kaupapa? Kāo, kāo, engari i au e pēnei ana i taku, i taku tūru e whakaaro ana ā, kei te rewa au i ngā ngaru o te moana. Ooh, he tīwhiri tērā e hoa He tīwhiri mā. tēnā. Ko hoki māua ki te kōrero mō ngā kupu whakarite. Āe. Ko te horopaki o ā māua kupu whakarite i tēnei rā, ko te moana. Engari i mua o tērā, ko tā tātou kiwaha. Kiwaha! Nō reira, tātou mā, ko te kiwaha i tēnei rā, e mate ana ki uta. Nā, e hāngai ana tēnei ki te horopaki o te moana. Ā, inā rā, ka raru ana te waka ki te moana tonu, me kī ki te moana pīpipi, ā, ka tino raru koe, ka tino mate koe, nē. Nō reira, e mate ana ki te moana, he tino raru ka pā mai, nē. Nā runga i te mea he uaua ki te kimi oranga, i te mea kei te moana koe. Ā, he uaua ake ki te whakatika i te waka, mehemea kei te moana rawa koe. Ā, engari mehemea kei uta, kei uta tonu te waka, ka mutu, te whakaaro mō te kupu, te whakamahinga o te uta i tēnei kīwaha, ehara i te mea e ū ana te waka ki te whenua tonu, ki uta rawa, engari e tata ana ki te whenua, nē? Āe, kei, kei te whanga tonu, Āe, koina kāre hoki. anō koe kia puta i te mātārae. Koina, ko uta tonu tērā. Āe. Nō reira, mehemea e mate ana ki uta, āe, e raru ana, engari e taea ana te whakaora. Āe, tika. Nē? Nō reira, ko tētahi horopaki pea o te whakamahi i te kīwaha, I te nāianei, a konei pea ka wehe koe i te kāinga, ka rongo koe e hē ana tō motokā. Āe. Ā, aua, e hē ana te wīra, he aha rawa rānei, ka mea, oh, e hoa, kua, kua hē te waka. Nā, ka mea tō hoa, oh, kei te pai, e mate ana ki uta, nē, nō Kei te reira. tāone nui, Āe, kei te tāone tonu. Koina, kei te tāone tonu. Āe, e tata ana, tata ana tāua ki tētahi toa whakatika waka. Ana, ana. Ah, ka pai, pai. Na, ka haere rānei tāua ki te hoko kai. Mm -hmm. Na, ka mea, oh, māku e haute. Ai. Engari, e tama, te, ka toro ki taku pūkoro, ei, ko wareware au taku kāri. Ka mea koe, oh, e pai ana. Rite tonu koe ka pērā. E mate ana ki uta. Kei konei ahau e Kei konei ahau, kei konei ahau. Ah, nō reira, koinā tā tātou kīwaha e hoa mā. E mate ana ki uta. Pai tēnei, mea hou ki ahau nei, engari e pai. Āe, ka ako ana koe i te kīwaha, ka kite koe he nui ngā horopaki Āe, tika. e taea ana Āe. tērā kīwaha te whakamahi. Ā, nō reira, koinā tā tātou kīwaha. Mate ana ki uta. E mate ana ki uta. Hoi anō, kua rewa atu tō tātou waka i uta ki tai, ā, ināianei, ki te kōrero mō ētehi o nā kupu whakarite nō te moana tonu, me kī, nō te horopaki o te moana. Āe. Pīrangi au te āta ako i te huatakitanga o tēnā kōrero kia hora te marino, kia whakapapa pounamu te moana. He aha anō te roanga o taua kōrero? Kia hora te marino, kia whakapapa pounamu te moana, kia tere te kārohirohi. Kia tere te kārohirohi, āe, āe. Āe, āe, ātaahua tērā Āe, kōrero. tino, tino ātaahua tēnā. Ka mutu, e tika tāu kua tīkina ake tērā, he tongikura pea tērā, ā, engari kua tīkina ake tērā kōrero hei, hei kupu whakarite, ā, mō te, mō te aha, mō te, mō te āiotanga. Āe, te haerenga o tētahi ki. Mō te hāneanea o te haere, nē, a tētahi, ā, engari tōna taketakenga mai, ā, nā Rangawhenua. Ā, kia ora. Āe, tētahi o ngā tohunga o Te Whare Wānanga o Miringa Te Kakara. Nāna tērā kōrero ki a Kīngi Tāwhiao i te wā i haere ia ki Ingarangi. Āe, tika. Ā, 1884, ka whakawhiti atu a Kīngi Tāwhiao ki Ingarangi, ā, ko te whāinga ko te kite i a Kuini Wikitōria kia wānanga tahi mō te mana motuhake o te iwi Māori. Ā, hoi anō, i tērā wā, kia mōhio mai koutou, he nui te ana koroua, ā, ana whanaunga, kāore i hiahia kia haere ia ki tāwāhi. Ā, okay. Nē, ā, he nui ngā kōrero mō ētehi, ā, i tuku i ō rātou whakaaro ki a ia kia, kia kore ai ia e haere, ā, kia kaua hoki ia e haere. Nā runga i te mea, kātahi, me haere rawa te Kīngi ki te Kuini ki te aha? Āe, tika. Ki te tono i a ia, kia whakahokia e kī me tono, e, i reira tērā wairua. Tuarua, kei pāngia ia e te raru, e te mate, ā, mā wai tana iwi e tiaki i a ia e ngaro ana. Hoi anō, ka puta tēnei kōrero a Rangawhenua ki a ia, ā, kia hora te marino, kia whakapapa pounamu te moana, kia tere te kārohirohi, ā, ko tō hoa haere, ā, ko te rangimārie. Ā, kia ora. Koira te, te nuinga. Ā, koira, koira te wā, koira te wāhanga ka mahue. Āe, tika. Ā, ko te, te rerenga whakamutunga, ko tō hoa haere ko te rangimārie. Ā, nā, ā, nō reira kia hora te marino, kia marino te moana, Āe. kia kore ai te moana e, e karekare, E kare, āe, e āe. whenewhene, Āe. e whare. E whare, āe, āe. E rawhe. E rawhe, e hone. Ā, Kia whakapapa pounamu, awo kia rite ki te papa pounamu te papatahi o te moana, te āhua o te moana, ā, kia tere te kārohirohi. Nā, ko te kārohirohi te āhua o Tamanui-te-rā e kanikani ana i runga i te, i runga i te kahu o te wai, nē? Kahu o te wai, tika. Āe, koinā te kārohirohi. Nā, ko te hoa haere, ā, ko tō hoa haere, koe tei ka me, ko te hoa haere mōu, ko te rangimārie. Ka pai. Nō reira, he tino kōrero tērā. Tino kōrero. Ā, tētahi o aku pāpā i roto i ngā tau, koinā tana kōrero i ngā 21. Āe. Āe, koinā ana mihi ki te tangata nōna te 21. Āe. Kātahi ka tōhi. Āe. E, ka pai, tīmatanga pai tērā. Tīmatanga pai tēnā. Mm. Te kahu o te wai, hea, hea anō tēnā? Hea te tikanga o te kahu o te wai? Āe, ka pai tēnā pātai. Ko te, ko te mata o te wai, nē? Ā, okay, āe. Koinā te kahu o te wai. Ā, nō reira, kupu whakarite anō tērā. E taea ana tērā te tiki ake hei whakaahua i te āhua o te kaupapa e kōrerotia ana, engari kāre anō kia rukuhia Kia rukuhia, ōna āe. hohonutanga, nē? Āe. Ā, kāre anō kia tae ki te ninihi o te moana, Āe. nē? E rere noa ana i te kahu o te I wai. te kahu o te wai. Pai ki au te whakamahi i ngā kupu whakarite o te moana mō ngā kaupapa, mō ngā kōrero. Āe. Nā te mea he māmā te kite. Āe. He māmā te kite, he māmā hoki te whakamahi ēnā. Ehara. He mārama pai te, te, te hunga e whakarongo ana. Mm. Ka, kaua hoki e whakawhāiti ō tātou whakaaro ki te moana Tangaroa nei. Āe. Engari te moana Māori, te, te wai Māori, te roto. Tika, Nē. tika, āe. He kaha ake ki au taku titiro tā Te Arawa rāua a Tūwharetoa, Te Arawa, Tainui, Tainui, whakamai āe. i te kupu roto. Roto, āe. Kāre tino rongo i te roto i ētahi atu Āe. takiwā, iwi rānei. Āe, ka whakamahia e rātou mēnā he, he roto ki a, ki a Āe. rātou, he moana kē ki a rātou. Āe, he moana. Ana, paku kotiti, kua kōrero tāua mō te, i te wā i kōrero ki a Rāhui, mō te āhuatanga i a Mātene Te Whiwhi, nōna ka huri haere ki te whaka, kimi tangata mō te tūranga kīngitanga, nē. Nā, i tana taenga atu ki a Tūroa, Pehi Tūroa, ko tana kōrero, Ko taku moana ko Whanganui. Oh, sure. Nē? Kāre ia i kī ko Whanganui te awa. Te awa, Ko, ko āe. Whanganui taku awa, nē? Āe. Ko Wanganui rānei. Āe. Engari, i whakamoanahia e ia. Āe. Nē? Nā, ki a au, i, i pērā ai, he hiahia nōna kia mōhio a Matene Te Whiwhi ki te mana o Whanganui. Āe, tika. He pērā me te moana, Āe. te nui, nē? Āe. Ā, hoi anō, tērā, tērā kōrero. Ā, nō reira, āe, ko te moana, ko te roto hoki. Āe. Ā, me, me ngā. Te wai, te ahu o te wai, anei tāu e kōrero nei mō te kahu o te wai, te ninihi o te moana, te hōhonutanga, te rētōtanga, pīpipitanga o te moana. Ā, i, i, i te wiki nei i whakanuitia ai e tō tāua hoa e, e Hā, ā, tōna rā whānau, ā, i kite au i te whakaahua o tōna moana, te kōpua kānapanapa, Taupō. Ā, ka mea au ki a ia, Ā, ā, kia rite ki te hōhonu o tō moana, ā, tāu inu, ā, i te wai o ngā mihi e rere atu nei i ō tini hoa, ā, ki a koe. Āe. Nō reira, āe. Nā, kua kite au ētahi e, e whakaipoipo ana ki ētahi, Ā, ko tōku aroha mōu he rite ki te whānui o te moana. Āe. He hōhonu ake, ā, Āe, i te Moana nui a Kiwa āhua tīhepe tērā ingoa. Heoi anō. Engari, engari, āe, āe, tika, i pai, i pai. Ā, nō reira, he aha ētahi kupu motuhake mō ngā momo roto? Mō ngā momo, he, he rerekē ngā kupu e hāngai ana ki te roto i te, i te, i te, ngā kupu o te moana, te moana a Tangaroa nei? Ko nā. Waitā, waitā. Ko nā ika pea i roto, nē? Āe, āe. Nē, ko nā ika i roto ki au, koinā te tino. Mm. Oi anō, ko tētahi atu, māu e wānanga. Ko wareware au nā wai tēnei kōrero e kōrero ana mō te wai māori, nē? Ka rere te wai māori i te, i te roto, i te awa, ki te moana, ki a Tangaroa, ka noho tonu he wai māori, nē, ka whenumi me te wai tai. Āe, āe, āe. Nē, nā, he whakatūpato tērā, wareware nā wai, ko wai te rangatira engari, e wero ana ia i te āhua o te Māori i tērā wā i tae mai ai te Pākehā i te terenga, ā, te tere o te huri. Āe, āe, āe. A te Māori. Ki ngā mea Pākehā. Āe, ki te kapo ake i ngā taonga a te Pākehā. Ki te roa rino. Āe, ērā āhuatanga. Āe, āe, āe. Nō reira, tērā, tērā, engari hāunga, ā, tērā kōrero, āe, ko ngā rerenga kētanga nui ki au ko nā, ko nā kararehe. Āe. Ahakoa rā, kua kōrero rā tāua mō te manu, nē, ko ētahi o nā manu, he, he manu noho, ā, wai tai. Āe, noho ko wai ētahi tai, he āe. manu noho wai māori. Wai, wai, āe, tika. Āe, whēnei i te kōtuku, whēnei i te, e, whēnei i te, ā, ā, i te tōrea, Āe. ā, e, ērā, ērā kōrero. Āe, nō reira, ko nā kararehe, ā, ko nā, ko nā ika. Tika. Āe. Me pai hoki nei te whakamahi i ngā kupu whakarite e hāngai ana ki te, ki ngā kare ā-roto, nē hā? Nā te mea he māmā te kī, ā, ngā karekarenga o roto mēnā e, nō reira, mēnā e tū ārangaranga koe, nō reira, he māmā te kī, māmā te kite āe. Āe. You know, kāre e pai ōna piropiro pea. Koina hoki. Āe, e tū ārangaranga ana te moana. Āe, āe, āe. Nē, kua rawhe te moana. Kua rawhe. Nō reira, e kōrero mō te pukuriri. Āe, tū ārangaranga ana te moana. Tērā anō tētehi nā Ngaru Tuatea. Ngaru Tuatea, ka pai. Āe, kai pokea tātou e ngā Ngaru Tuatea o te wā. Nei, ko nā Ngaru Tuatea ngā ngaru nunui o te moana. Āe, ka pokea te waka e ērā ngaru. Āe. Nā, e whakarite ana i ērā ngaru ki ngā toimahatanga o te wā, ki ngā, ki ngā pēhanga o te wā. Ā, nō reira, āe, ko nā āhua o te moana, nē? Tika, Ko āe. kōrerotia te marino, te āio. Āe. Ā. Rahopē, au Te rahopē. rahopē, ā, tae, ā, ko tētahi tino, oh, i tata huri au ki te reo Pākehā, te, te, te tino, me kī noa ake, te tino a ētahi, e, e kōrero ana mō te mihi. Āe, āe, āe. Ko ngā, e kōrero ana mō te pari o te tai, ko ngā tai o mihi ēnei e pari atu nei. Āe, āe, āe. Ā, tēnā mea e rongo ana au i ēnei rā, e papaki ana ngā tai o mihi. Āe, ērā. E papaki ana ngā tai o aroha. Āe. Ki ngā pari o Kurawaka. Āe. Koe anō. Ana, ka taea tērā te panoni, Āe. ā, ka tīkina te tai tumu, timu rānei, Āe. e kore aku, ā, mihi e ngaro i te tai timu. Āe, tika, ia, ia. Ērā āhuatanga. Āe, tai pari, tai timu, ia. Nā, hāunga te moana, ko te, ā, paewai o te rangi. Paewai o te rangi. Mm, te pae tawhiti. Āe, āe. Koinā anō tētahi kupu whakarite kua tino whakamahia. Āe, ka pai. Ā, whāia te pae tawhiti. Ā, kia tata. Āe. Whakamaua kia tina, o, hea? Āe, taua. Whaia te pae tawhiti kia tata, whakamau, o, moe, Āe, moe o moe, koutou, moe, moe, koutou e moe ia, ia. ana. Ana, he wānanga mā koutou. Nō reira, ko te, ko te paewai o te rangi tērā. Āe. Arā, ko te paewai o te rangi te wāhi ā-titiro nei e tūtaki ana a Tangaroa, a te moana, ki a Ranginui. Ki a Ranginui, āe, Ko te āe. paewai o te rangi tērā. Ko te tāepaepa Tāepaepa. o te rangi. Mm. Te torongitanga o te rā. Āe. Āe. Ā, hea tēnā, ā, kaua e eke panuku noa me eke Tangaroa. Pai tēnā kōrero ki a au. Āe, āe. E kōrero ana mō te haerenga, nē? O kia kaua e haere noa. Āe. Me eke ki te, hea te panuku? Panuku nuku, paneke neke. Tūruki, tūruki, paneke, paneke. Ko tērā tonu, kia eke te waka, nē, e kōrero waka anō tērā. Āe, āe. Nō reira, kei te horopaki, he nui ngā horopaki e whenumi ana. Āe, āe. Te kōrero moana i te mea ka taea te waka te whai, engari nō te moana, mō te moana hoki te waka. Ā, taku mōhio nō te waka tērā kōrero. Āe, āe. E nō roto i nā karakia. Tika. Eke hohoro, eke tangaro, eke panuku, turuki paneke, ā, e ērā kōrero katoa. Ā, kia, kia rewa te waka ki runga i te wai, ā, i ngā ngaru e haere mai nei, engari ko te waka tonu ki runga, nē? Te waka runga, Ā, āe, eke āe. panuku, nē? Ā, ko te panuku hoki, ā, he koke. Āe. Nō reira, he haere whakamua. Nā, me rite ki te waka. Tika. Āe. Ā, tētahi atu, ā, nā, me kōrero te atua tonu o te moana, ā, Tangaroa. Kei reira ētahi kōrero mōna. Tika. Ā, ana ko tētahi, ā, ko Tangaroa Piriwhare. Piriwhare, āe, pai tēnā. Ā, āhua mea nei te wairua o tērā kōrero, ehara i te, ehara i te mihi. Ā, engari, nō te whare o Hui Te Ananui tērā kōrero. Ā, koinei te whare, ā, i roto rā nā poupou, ā, i taea ai e nā poupou nei te kōrerorero, nē. Ahoe anō, ko Tangaroa Piriwhare, he kōrero mō ētahi e whakarongo ana i roto i te wharenui i te pō, ngā kōrero a ētahi atu. Āe, tika, Nē. koira te Tangaroa Piriwhare. Āe, āe, nā, ka rongo koe ētahi, te tikanga kaua koe e whakarongo. Āe, āe. Engari ētahi wā, e tama, me pēhea e kore ai e Me rangona pēhea e ngā kore ai kōrero. rongo i ngā kōrero, ngā Ētahi atu kōmeu. oro rānei. Āe, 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 atu oro rānei. E, he E, ana koe āe, te... āe, kei te kōrero mō te, mō te ngongoro. Āe, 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 tika. I te kōrero au mō te tē. Eh, engari hei reira, e, ko ētahi, ā, āe, e ngana ana ki te whakarongo ki Āe. ngā, ki ngā kōrero i roto Āe. i te wharenui. Nō reira, ehara i te mea ko te wā moe tēnei, nō reira, ināianei kua tīkina ake te Tangaroa Piriwhare mō, mō ngā kōrero kōhimuhimu, Āe. ā, mō te whakarongo kōrero, ā, ehara i a koe, Āe, āe. ā, ea, ehara i te kōrero hei whakarongo māu, Āe. nē? Yeah, yeah. Piri ana ki a rātou ngā kauta. Āe. Ngā kōrero kauta, e, Āe. mēnā i pirangi koe te, hiahia ana koe te ako i tētahi kōrero, haere ki ngā, haere ki ngā porohita mō Momi Paipa. Ana. Kei reira ngā tino kōrero, nō Āe. reira, Tangaroa Piriwhare. Āe. Ah, pai, pai Āe. tēnā. Eavesdrops. Āe, koinā, pina hoki. Āe, āe. Pēhea hoki te kōrero a Tangaroa Ararau? Āe, konā, ana, e pērā anō, e, kei te, kei te horopaki tonu o te waka me te moana, ā, engari konā ara moana ērā. Ngā ia, ngā au, Ā, ngā āe, rerenga ehara, o te wai, ei. ngā au o te moana i haere rā ngā waka i ngā wā o mua, nē. E haere tonu nei nā waka. Āe, āe. Engari, āe nā, koina, e, e kupu whakarite mō ngā huarahi kei mua i a koe, ka taea e koe ērā huarahi. Āe, tika. Māu rānei e whakatau ka pēwhea tō hoe i tō waka, tō whakatere rānei i tō waka, e tae atu ai ki te wāhi e hiahia ana koe. Nē? Ana, ko Tangaroa Ararau tērā. Ā, ana, te waka anō, kei nui rawa heoi anō, e pērā anō e hāngai ana ki, ki tēnei engari, ā, hoea tō waka. Hoea tō waka. Nā, e taea ana tērā kōrero ā, te, te whiu i runga i te pai, i runga rānei i te wairua kawa. Āe, āe. Nō reira, hoea tō waka ā, i runga i te wairua pai, e kīia ana koe ki tērā tangata. Tēnā, whaia ō whakaaro ki Whaia ō tōna, whakaaro, āe. ki tōna otinga atu nei, whakatutukingia tāu e whai nei, Kaua e e aro ki whakaaro au. nei. Ā, koia, hoea tō Ētahi, waka. e. Ā, engari, tērā pea rānei, e mahi ana ia i tētahi kaupapa, i tētahi mahi, kāore rā te kaikōrero e whakaae ana ki tērā mahi. Nē, nō reira ka mea, hoea tō waka. Hoea tō waka, e, e. Ā, e haere koe, engari kāre au e whai atu. Āe. Nē, hoea tō waka. Nā, tīkina ake tērā kōrero anō mō te waka, ā, ki te kai. Tika. Nā, me, me nui rawa te kai a tētahi, nā, ko te kōrero ā, e uaua engari, ā, e hoa, e hoe ana tō waka ki whea. Āe, tika. Nē, e hoe ana tō waka ki whea. Āe, nō reira, ko Tangaroa Ararau tērā. Tangaroa Ararau. Pai, pai. Pēhea whā, Tangaroa whakamautai. Āe, e kōrero ana mō ngā tai. Mm. Hū, hohonu. Hohonu. Uh, Ā, Tangaroa whakamau tai e kōrero ana, ā, āe, mō ngā tai, mō te mana o Tangaroa, ā, engari he mahi tahi a Tangaroa me, me te marama. Āe. Nē, he mahi tahi. Ā, nō reira, ko te pānga hoki o te, o te moana ki ngā āhuatanga o te tangata, nē, ā, Tangaroa whakamau tai. Āe. Tika, ka pai. Ā, he atu. Ā, ana, kei tātahi ētahi kōrero. Āe. Ā, takahia te ara o Hinetūākirikiri. Hinetūākirikiri, pai tēnā. Nō reira, e whakataukī tērā, engari ko te huarahi o Hinetūākirikiri, ina wā o mua, ā, ināianei tonu, māmā noa ake te nuinga o te wā te haere i tātahi hei huarahi mōu. Nā, nō reira, ina wā mua, ko nā, ka haere nā tūpuna ki te moana tonu, Ka whīkoi i tātahi. Āe. Ā, i te one. Ā, kia haere umi ki te whenua. Āe. Āe, ia. Nē, koirā te huarahi a Hinetū-ā-Kirikiri. Āe, tika. Ko Hinetū-ā-Kirikiri he, he atua, he māreikura, ā, koia te kaitiaki o te one, ā, anei, ko te whenua, te takiwā rānei, Āe. i waenga i te whatinga mai o ngā ngaru ki uta, ā, me te remu o te kahu o Tāne. Āe, āe, Nā, ko te āe. ngahere, nē. Āe, te remu Nā, o ko te kahu o Tāne. Hinetū-ā-Kirikiri, Tēnā wāhi rā. Nōna tērā takiwā Āe. i waenganui i a, Ia. i te moana me te, me te ngahere, te whenua rānei. Ko rongo au ētahi poroporaki e, e mea ana, haere, haere mā te ara o Hinetūākirikiri, nō reira e takahi ana ia, I e whai tātahi. ana, ā, i tātahi ki Āe. te rerenga wairua aha atu rānei, ē, āe, āe. Āe. Āe, E pai. pai tonu ana ki au ki te uh, whakamahi hei kōrero ki te tangata, mm. uh, ana ko te wairua o tērā tangata ora nei, Āe. ā, engari ko te wairua o tērā kōrero ki te tangata, e mea ana koe, tēnā whaia te huarahi, kāore he taupā i reira, Āe. ā, kāore he raruraru, ā, kāore he, he pānga kino mai. Āe, āe. Nā, koinā tētahi anō, ā, whakaaro, Pai, pai tērā tēnā. kōrero. Mm. Āe, āe, e, oa, takahia te ara o Hine, ā, Hinetūākirikiri. Āe, nō reira, āe, koinā, e, nui nā horo, nā kōrero. Nui ngā horopaki, nui ngā Āe, āe. kōrero, āe. Mō, mō te moana. Pai ki ahau, e rongo au ētahi, ā, aku hoa Te Arawa, Te Arawa ake nei aku hoa, ā, mea ana mēnā e, e, e raru ana, ka mea ētahi, oh, ā, kei te korokoro o te parata ahau. Oh, āe. Āe, pai tēnā kōrero ki ahau. Mm, āe, e, e, pērā anō, nē, nui ngā kōrero whērā, he whakapapa tō te kōrero. Āe. Nā whēnei tēnei, ā, ana ki ngā kaiwhakarongo kāore i te mōhio, Āe. ā, ko, ko Te Arawa ka whakawhiti mai, ā, kāre anō i Te Arawa, i tērā wā, ko ngā rākau, ā, a Tuamatua, ko ngā rākau e rua a Tuamatua, ko te kōrero ki au, ko ngā rākau mātahi pū Ah. a Tuamatua. Ana i whakamā, i whakaakona hoki au, koinā te kaute tawhito a te Māori. Nō reira, tahi, mātahi pū, toru, ā, mārua pū, rima, E mā. kaute ana i te aha? Ā, he kaute, nē, tahi, mātahi pū, toru, mārua pū, rima, mātoru pū, whitu, māwhā pū, ā, iwa, ā, tuangahuru, nē. Nē. Āe, nō reira, ko te mātahi pū, he, he kupu anō mō te rua. Āe. Āe. Āe, Mā, āe. mārua pū, whā, nē, rua me te Mārua rua, pū, nē. āe, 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 mārua, āe, ka Mātoru pai. pū, toru me te, āe. Nō reira, ko te 14, tuangahuru, mārua pū. Mārua pū. Āe. Nā, nō reira, ko te waka nā rākau mātahi pū o Atua Matua, o Atua Matua rānei, ā, i rere mai Hawaiki, ko, ka riro a Te Arawa, a, a Ngātoroirangi, te tikanga i runga a Ngātoroirangi a Tainui, engari ka riro i a Tamatekapua. Āe, āe, āe. Ā, Me te puapua. kare au e kī tāe. E kare ki, kare koe E ki tama, te. e, koinei taku wānanga me tērā tohunga, ā, aku whakaaro mō tērā tohunga o tātou. Āe, āe. Ā, o Ngātoroirangi, o te, o te ao, o te iwi, O o, te ngā, āe. o, o ngā iwi. Mm. He, mōhio tērā tohunga. Āe, ara i te mea e kāpō ia, e kore Āna. mōhio anō ki ia. Nā, i te wā i riro ia i a Tamatekapua, i taea e ia te hoki mai. Āe. Me me pīrangi Me tōna ia, mana. engari, i noho tonu atu. Tika. Ā, nō reira, āe, kare, kare i, e kaha nei ki te kī nāianei i tāhaetia. I tāhaetia, āe, āe. Ā, i riro, Āe. ā, engari te mutunga iho i hihi ai kia noho tonu i runga i te waka. Mm, mm, mm. Ā, engari i raru tana wahine, ā, Kearoa. Kearoa. Ā, i a Tamatekapua. Ā, e kōrero nui tērā i roto o Te Arawa. Mm, mm. Ā, nā, kāre a, i tino māharahara a Ngātoroirangi ki te āhua o Tamatekapua. He tangata whakaipoipo, wahine, whakaminamina i te wahine ki a ia, ki a, ki ana taonga, ā, nō reira i herea e Ngātoroirangi te makawe, ngā makawe o tana wahine. Ngā makawe taima? Āe, kaua ko, ko makawe o runga. I herea e ia wana makawe Me ngā ngutu ki te, ki kōrero te nei. taura. Āe. Me tētahi, ā, ki tētahi wāhanga o te waka e noho ana ia, nē. Ā, engari, e tama, he aha te aha? Ā, ko tā tama e wete noio i te, Āe. i te taura. I tākirikiri rānei. Ana. Oa, i mehia kia kore ai e rongo i te tākirikiri. Āe, āe, āe. E, koina te, koina te mea rā. Herea ki te, te Āe. pou o te rā. Ana, nō reira, ā, hoi anō ka raru a Kearoa, ā, ka riri a Ngātaroi, a Ngātoroirangi. Ka tuku ia i wana karakia. Āe. Ā, ki te, kia horomia te waka e te moana, anei e te korokoro o te parata. Te korokoro o te parata. Nā, e kī nei nā kōrero, ahakoa nō roto i a Te Arawa tērā kōrero, he, he mātauranga nō te ao Māori ki taku mōhio. Āe, kei roto hoki ngā kōrero o iwi kē, ā, e kōrero ana mō tētahi wāhanga Āe. o te moana, e mea ana ko te korokoro o te parata. Āe. Kei waenganui o konei me Rarotonga. Āe, āe. Taku mōhio. He tapatoru Bermuda pea. Ana, ana. Aoi anō, ka tuku ia i ana karakia, ā, kia hurumutu katoa. Āe. O Meki, kia horomia te waka e te moana, e te korokoro o te parata. Ā, ka rere ngā auē a tana wahine, ā, ka aroha ake a, a Ngātoroirangi, ka karakia anō te tohunga. Nā, i roto i tana karakia, ka meia tētehi wāhanga o te karakia, ka meia, Ā, ko taku waka ko Te Arawa, niho pōpō ngahue i te korokoro o te parata, eke, eke panuku, eke Tangaroa, nē, nā, kei reira, nē. Kei reira, āe, āe. Nā, ka puta Te Arawa ki te ora, nā, i, mai tērā wā, ā, ko, ko tōna ingoa ko Te Arawa. Ē, hoi anō, āe, ko te raru tērā, he kupu whakarite mō te raru o te tangata, engari e taea ana e ia te whakaputa i a ia anō i tōna raruraru. Tika, ka pai. Koinā anō tētahi tirohanga ki Āe, tērā. Āe, e mate ana ki uta. Āe, koina hoki. Koina, e taea ana e ia te whakaora. Nō reira, ko te korokoro o te parata tērā. Tēnā koutou mā e whakarongo mai ana, kua taka mai ngā taonga. Āe, āe, i a koe e kōrero ana mō ngā, mō ngā taonga, ka puta ake, ā, ki te hiahia ki ngā taonga o te moana, me mākū. Me mākū. Ā, ka pai. Āe. Mm. Nā, he pērā nei ki te hiahia ki ngā taonga. Me, me, me mākū. Whakamutu atu. Whakamutu atu. Kei te kōrero ai mō te pāua, Me te, koro ana te mō- kina. Āe. Ā, oi anō, mārāma ana, mārama ana tērā. Āe. E tama, arā te whakatauki, he manako te koura i kore ai. Ka pai. Kāre e whiwhi koura mā I te manako noa iho. Āe, āe. Nē, oh, kei te pīrangi koura. Taka mai, taka mai te rangi. Āe, koina hoki. Nā, koina tērā whakatauki. Ka pai tēnā. Pai. Nā, he nui nā kupu whakarite i tangohia mai i nā whakatauki. Mm. I tangohia mai i nā whakatauki. Āe. Nā, koinei tētehi, nē. Ā, ka taea e koe tērā whakatauki te rāwekeweke. Āe. Ā, he tangata manako koura tērā. Ā, ka pai. He tangata wawata noa iho, nē, kia taka, nā, koina, koina, nāku tērā i rāwekeweke i Āe, tēnei āe. wā tonu. Āe. Engari mehemea e mōhio ana te tangata ki, ki ngā whakatauki o te ao Māori, ā, hei reira, e, Āe. te ngako o te kōrero, nē? Āe. Ehara i te mea me āta whaka, whakawhānui, Āe, me whakamōhio āta i ngā, i ngā, mōhio atu ki te. Āe, tangata manako koura tērā tangata. Tika. Nē? Nā, kia tīkina ake, kua, kua āhua huri ā tāua kōrero ki te kararehe, tīkina ake anō te, te koura, ā, tērā tangata he upoko koura. He upoko koura tēnā, āe, āe. Nā, e rokiroki ōna roro. Āe, āe. Nē? Ā, koinā te upoko koura. Ā, ki te hiahia ki ngā taonga o te moana me mākū koe. Me mākū koe, āe. Nō reira, āe, e riro ai i a koe ngā taonga o te moana me mākū koe, me haere ki te ruku, Āe. ā, he mahi. Me whakaheke tōta. Āe. He mahi e riro ai i a koe ērā taonga. Tika. Nē, kāre te, kāre te kina, te kūtai. E peke mai, mai, mai te moana ki, ki tō tēpu. Ia, e, e hoa, ka marau tētahi kōrero paki. Ā, Haere mai te tangata nō te, e tama, ka reo mōhio te kupu Māori mō te maf. Āe, ia, ia. Te hunga tiaki. Āe. Ia, ia. Whakararu rānei. Whakararu rānei te Māori me ngā. Engari, e, e whikoi ana tētahi Māori uh, nō te rāwhiti. Mm. Whikoi ana ia, tana ingoa ko Te Puaheiri. Whikoi ana ia i te taha o te moana me tana pēke, e, kua kī katoa tana pēke i te koura. Hahara mai te tangata rā. Ka mea ia, Ei, e whia nā koura i roto i tō pēke? Ka mea te tangata, E, aua. Ka mea te tangata, E, ka haere te kaute i nā koura. Ā, ka kite ake, oa te māka o ana koura. Āe, āe. Ā, i te, i te maha, i te rahi, rahinga e taea ana i te rā, nē. Ka mea te tangata nei, Āe, ehara i au te hē. Ka mea te āpiha nō te MEFRA, E kī! Ka mea, Āe, nō wai koe ki te hē? O, nō nā koura tonu. He aha ai? Kia taua, ko tāku, he mea noa iho i, i taku pēke ki raro ki te moana. Ka karanga atu au ki nā koura, ka powhiri atu au, nā, ka ngokingoki mai nā koura i te moana, ka peke mai ki taku pēke. Āe, āe. Nō reira, karewe i haere te ruku i nā, i nā koura nei, ka. Hanepī katoa te mef rā i tana kōrero, ka mea atu tēnā, piranga e te kite i nā, i, i tāu mahi nei, pōwhiri i nā koura. Ka mea atu, oh, pēhe? Tāna, tēnā, whakahoki ana a koura ki te moana, nā, pōhirihia. Ā, ka whiua te tangata nei, whakahoki e ia ngā koura ki te moana. Nā, ka mea te mef, ana, tēnā karangatia. He aha? Karangatia. Karangatia te aha? Karangatia nā koura. Ko e whea koura? Ko e whea koura? Aoi anō e kōrero paki tērā. Mā koutou tēnā. E hoa, koinā, koinā tētahi anō kaupapa mā tāua tōna, te kōrero paki. Kōrero paki, āe. Āe, o te kōrero paki. Koinā, e riro ai a koe ngā Taonga o te moana me māku koe. Me māku, āe. Āe, ā. Ā, ngā toka tū moana. Ā, e hoa, nui ngā. Nui ngā kōrero, āe, āe. Engari he pai kia kōrerohia ērā. Ā, te toka tū moana. Toka tū moana, āe. Ana koutou e whakarongo ana, mārama ana tērā. Āe. Te toka e tū ana i te moana, ka pakia e te ngaru, ngā ngaru Tū ate o te wā, ka tū tonu te toka. Ka tū tonu, kāre te toka e whati. Āe, nō reira, ko te toka tū moana, he tangata pērā. Āe. Ā, ko te toka āhuru, he rerekē i te toka tū moana. Ko te toka āhuru, he toka e haere nei te waka i te wā e āwhā ana te moana. Āe. Me, me tūpuhi ana, nā, koinā te, koinā te toka whakamarumaru i a ia i te waka. Oh, nē. Ka kīia tērā he toka āhuru. He toka āhuru. Nē. Kia whiua ki te moana. Kāo, he toka tū tonu tēnei. Oh, nē. Toka tū i te moana. Mm, āe. Kia kaua, e, ko nā ētehi o nā toka he moutere tonu. Mm. Pēnei te maunga, nē? Āe, āe. Ā, ka kōrerohia e, he toka tū whenua. Āe. Nē, nā, o ētahi o nā, o nā toka e kōrerotia nei, hara i te toka noa iho, Āe, āe. he moutere He pea. moutere, āe. Nē, kaua e whāiti ō tātou whakaaro Tika. ki te toka, he toka rawa, ā, nō reira ko te toka āhuru, anei, hei whakamarumaru i te waka, inā wā e, nō reira he whērā tērā tangata. Āe. Ko tō toka āhuru, nē, he tangata e haumaru ana, e whakamarumaru ana i a koe, Āe. i te wā o te raru, i te wā o te toimaha. Nē, he Tika. toka āhuru. Ā, ana, te piri pāua. Piri pāua, āe. Ā, koina tētahi o nā tino pea o te, o O ngā te. peke poho. Āe, nā peke poho. Tētehi e piri ana ki a koe pēnei me te pāua. Āe, āe. Ā, he piri pāua. Piri pāua, Piri āe. pāua tērā. He rerekē te piri pāua i te whaiwhai pīhau. Te wha, ā, nē? Āe. Ā, nō reira, ētahi wā kāore te. He pēnei te whaiwhai pīhau, he hāunga e whai ana i a koe. Āe, āe, āe. Pēnei i te wā ka patero, nē, ka ngana koe kia. Kia, kia wehe atu i tō, Āe, āe, engari mea. ka whai tonu tō pīhau i a koe. Āe, āe, āe. Āe, kāre koe e pīrangi ana i te. Pēnei a kōrua ka panaia koe ki waho e tō wahine, Āe. te patero, ka mea tā, me tū koe ki waho mō te tahi haora. Kia tino puhia tō, te Te, patero e te āe, hau. āe. Nē, ka hoki mai ki roto nei, ā, ka mea, e tama, kei te pīhau tonu. Kei Ka te mea, whaiwhai oh, pīhau tonu tō pīhau. ko māku te karau, tā, te tarau kōpū, ka mea tō wahine. Kei te pai, e mate ana ki uta. Tahi anō au ka hoko ētahi tarau kōpū hou Ai. mōu. Nā, Ko kōpakina. Ka, ka kōpakina kia mātau he whātuitui. Ai, ai, ai. Ai, Ai, ai. He, o, he pōkai te pōkai. He pōkai te pōkai. Mā koutou tērā e whakaaro e te iwi. Ai. Ka ahatia o tarau kōpū, ka whiua noatia ki te tō, ki hea rānei, ka whātuitui rānei koe i ō tarau kōpū, ka tākai rānei, ka pōkai rānei. Ka pōkai rā. Pōkai, ai. Ai. Ai, hoi anō, koinā tērā kōrero. Tino wānanga tēnā. Nana, ai. Nō reira, koinā ētahi E, e kare anō tāua kia kōrero mō ngā ika. Ngā ika, E, āe, waiho pea mō tētahi atu wā. Āe, āe, kia kōrero ika tonu, nē? Āe, āe, āe. Ā, tāua. I te mea, kia kaua hoki tātou e whakaaro Pākehā ki te ika. Āe. Ki te Māori, katoa nā me e kaukau ana i roto i te wai he Āe. ika. Nō reira, he aha te poraka? Ehara tērā i te kupu Pākehā, he oro kē. Oh, kihikihi. He, kihikihi. Kihikihi. He onamata peia kē Ketekete. tēnā. Ketekete. Kete. Oh, e aua, i te mea ka noho te poraka ki te, ki te wai, ki te amphibious. whenua hoki, ne? Yeah, ngā amphibians. Ai. He ika tonu pea. Yeah, ika Ai, tonu he ika pea. tonu pea ki te Māori. Yeah, yeah. Ara noa atu nei E, tama, ngā hononga koinā- o Tāne rāua ko Tangaroa, ne ha? Koinā he, rang, hei rangahau māu. Mm. Ā, he aha ētahi kupu whakarite mō te poraka, Ai. ne? Anei, anei Yeah. kē pea, ā, i kihi koe i a ia he mōhio nōu. Ka huri ia hei pirihi a tō, hei pirinihi a tōna wā. Tōna wā. Oh, oi anō. Kei waho atu tāua i te moana i tēnei wā tonu. Tika tonu. Kei ngā kaumingomingo. Ai, kei tua o tāwāwau e haere ana. Ai, ai, ai. Ai. Nō reira, koinā pea, aue, E, e ruruku pai tēnā. Ai. E ruku pai tēnā. ai, i kaukau tonu tāua. Ai, kaukau tonu tāua. Ehara i te tonu mea ngā- i rere noiho i te Ai. kahu o te wai. Ai, i ngā auraho pēnō nei o te ngahau. Ai, ai, i pai. Oi anō e te iwi, he nui tonu ngā kōrero. Ai. Ā, kupu whakarite, whakatau ki aha atu e pā ana ki te moana. Ai. Ka tika rā he wā nō tōna me noho tāua ki te kōrero mō ngā ika. Mō ngā ika, ai. Ā, nā, he nui anō nā kōrero kei reira. Karanga atu tētahi pea hei manuhiri. Mm, tika. Tētahi tangata hī ika pea. Ko Aquamene pea. Ai. Ā, e tika tēnā, nā, e hoki ana ki ō tāua kōrero, nē, mō te moana. Āe. Ā, me, me rongo koe i a Tangaroa. Āe, kei te, taua kōrero mō te taiao e. Āe, te kōrero mō te taiao e. Āe. Kua kōrero pea ahau ki a koe, e, mō tō mātou haerenga ki Kahorawe. I kite au i te mana o te tohora. Āe. Ā, i rongo au i, i Ka rongo rongo, au i te āe. mana o te tohora. Ā, āe, ērā āhuatanga. Nō reira, koinā, kua, kua haere tō tāua waka ki waho, kua hoki mai ki uta. Kua ki uta, ai. Ai, ā, Ko tau te takere ki te, te ka, ao kāre hine anō tuakiri. kia pū te ruha, kei te Ai. rangatahi tonu. Kei te rangatahi tonu, ai. Ā, nō reira e te iwi ā, hanga hou i tēnei ā, wiki, ā, me pono au, i rikoata māua, me kī mātou ko Puaheiri, Ai. ko ā, Hohepa, koia tētahi o ngā mātanga rāwekeweke oro i Ai. konei, ā, i tētahi o ngā waiata a Hirini Melbourne. Ana, ko te waiata nei ko Hine Moana, ā, nō reira, kaua e whakaaro kino mai, kaua hoki e whakawā mai. Manawa tu, manawanui mai koutou. Kia manawanui mai Kia koutou. manawanui mai. Hoi anō whakarongo mai ki te waiata o te wiki, Hine Moana. Ā, whakarongo hoki ki ngā kupu whakarite Ai. i roto i te waiata nei. O tere tere nei ki runga o te moana Mania nei ki te papatai o te moana Ka hora nei ki te moenga o Tangaroa Takoto wharoro o moemoea Takoto wharoro o moemoea E aha tēnei e whakatata mai nei E ripi haere nei ki ngā ngaru o te moana He papahu e kawe mai nei i a hine moana e Takoto wharoro o moemoea Takoto wharoro o moemoea E ruku nei ki raro o te moana Ki Ki te whare toka rimurimu o ngā tai e. Ka hora nei ki te moenga o Hinemoana e. Takoto wharoro o Moemoea. Takoto wharoro o Moemoea. O Moemoea, o Moemoea, o Moemoea, o Moemoea. O moemoea. O moemoea, o moemoea, kia pai tō reo waiata. Ai, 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 ai. Me mihi anō ki te ringa rehe rā o Hohepa. Ai, ai, nāna i rangatira ai o tāua reo. Ai, tēnā koe, Hohepa. I rangatira ai te āhua, Ai, te ai. oro o tāua reo. Engari me mihi hoki a, a Hirini. Ai. Ahakoa kua ngaro, kua kō atu i te, oh, 10 kō atu ngā tau Ai. e ngaro ana ia. E ora tonu ana ana waiata, ka ora ana waiata mō ake tonu atu. Tika. E whakapono ana au. Ā, nō reira ka mihi ki a ia. Ā, engari, i mōhio au ki a ia, i tūtaki ahau ki a ia, he tangata wairua pai, he tangata, ā, manako nui ki ngā, ki te reo Māori, manako nui hoki ki ngā waiata, ā, me ngā taonga puoro. Engari, ko tētahi o, o ana tino tūmanako, kia ora i a tātou, ā, ērā taonga. E ngā taonga puoro, ai, ai, ai. Āe, me, me ngā, me te taha ki te tito waiata. Ā, nō reira, ka mihi rā ki a ia, ā, ki ana waiata e ora tonu nei. Āe, kite ana te tino auahatanga i roto i ana waiata. Te auaha me te māmā. Me te māmā, koirā te, koirā te, te tino taonga. Āe, engari he nikoniko, he whakaniko Āe, tonu i te āe. kupu, engari he māmā, he mārama. Āe. Āe, rawe ki au tērā. Ko taku tino rerenga ko te whare toka rimurimu o ngā Tino, tai e. āe, āe. Āe, me te, te papahū e E ripi kawe, haere nei. e. Āe, e kawe, kei te kite koe i a Hinemoana anō nei. Ka kite koe, ka, kia moe mai koutou, kātahi anō a, a Tuaheiri, ka ako i tēnei waiata, ka Āe. rongo, kātahi anō hoki ka rongo i tēnei waiata. Kātahi anō ka rongo, ehara, Āe, āe. ehara tēnei waiata i te waiata rongonui nā, Āe, tika. nā te koroke rā. Ki au me rongonui. Āe, me rongonui, āe. Ā, engari ākonei whia, kāre i, i runga i tana kōpae toi apiapi, tana rīpene. Toi apiapi, āe. Ā, kāre au mōhio hei i korea e rongonui, engari i rongo au i tētahi pakipūmeka i te pouaka whakaata, e pareingia ana te waiata nei, ka mau au i reira. Ah, ka Nō pai. reira, ia wā ināianei, mai tērā wā, ka haere ana au ki te moana, ka puta tēnei waiata. Koirā tō waiata mō te wā. Āe, āe, ka tae āe. ki te moana, ka mea, Takoto wharoro, moemoea. Ka Āe. pai. Hoi anō. Ā, he, he kōrero au mō te, pā, te putanga mai o taua waiata. Ā, i, Āe, i, i puta i tētahi haerenga o Hirini ā, rātou ko tana whānau ki te kaha. Ā, nā, i runga i tētahi poti e rewa ana i te Āe. tai, ka haramai te waiata, nē. Nā, he whērā tērā tangata, he momo. Tū. Āe. Ā, nō reira, āe, koinā nā whakaaro katoa ka tau mai ki au, engari ka hīnawanawa hoki te kiri, Āe, āe. āe, i te aroha. Āe, he tohungatanga mēnā ka taea e ia, te, ka taea e te, te, te kaitito te toia mai tēnā wairua, ka puta mai, ka pā atu ki ngā taringa, ka pā atu anō ki te whatumana o te, te tangata. Āe. E, he momo tēnā ki au. Koina hoki nā, koina te āhua o te waiata me, me ērā taonga. Āe. He kōrero nā te wairua ki te wairua. Mm, kia ora. Uhuhuhu. Nō reira e hoa mā, ko te tūmanako, kao e whakapono ana i tau i a māua o koutou wairua, nō koutou e whakarongo mai ana, ā, kaua ki te waiata anake, engari, ā, ki, ki te kaupapa o, o tēnei, ā, terenga o taringa, arā, ko te kupu whakarite me te horopaki o te moana. Te moana. Ā, nā runga i tērā, ā, kia hora te marino. Kia whakapapa pounamu te moana. Kia tere te kārohirohi. Tēnā koutou katoa, tēnā rawa atu koutou. Tēnā rawa atu koutou. Hei konā mai rā. Be whakarongo, be karikari. Gather up close, everybody, buddy. Taringa, taringa, taringa. Yeah, tahuri mai ki au, whakarongo ki te tangi a te korimako. Kōrero flowing like the hook of force. Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds, kaupapa exigent, kaupapa paramount. Nā konā whakapiri mai ki te kaupapa. Whakahirahira whakarongo pīkarikari mai Areare mai ō taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Taringa, he mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa. Whakarongo mai.